fiafia e faatalofa ma ofo alofa i le paia maualuga o si o tatou atunuu o Samoa i lenei foi vaega o le taeao. E amaleifua mai fanuga lelei o lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ai ona tatou feiloai ia, i pule o manu ae le o pue o mala, aemaise ai foi o le alofa ma le agalelei o le Atua ua taitaiina mai ai le soifua ma le ola, aua foi le amatalia o feau ma galuega, ia aemaise ai foi o le ae ai o fanau, ia, i nisi o fanau i aoga, ia ae faapea foi ia, nisi o taaloga pei ona feagai ai nai alo ma fanau ia i lenei foi aso lulu latou ia 23 lenei o Aperila 2025. Faatalofa atu ai ma ofa alofa i lo tatou atunuu, ia, malo le onosai, malo foi le tauatai, ia, i lenei vaega o le taeao ua mafai ai ona tatou feiloai ona o le alofa faifaipea o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, i lenei foi vaega o le taeao fou, ia, ua tatou aulia mai ai le ogatotonu o lenei vaiaso ona o le alofa faifaipea o lo tatou Atua, ia, aemaise foi o Lona agalelei mo i tatou e le mafai ona tuulafoaiina ai tatou, aemaise ai ia, o le feagai ai ia, i feau ma galuega. Faatalofa masani ia, i lo tatou atunuu, ia, amata mai lava i taitai o lo tatou atunuu, taitai o lo tatou Malo, taitai o Ekalesia, tupu ma tamalii, failauga ma faleopolu, faletua ma tausi, tupulaga talavou aemaise le fanau lalovaoa. Ia, i lenei foi vaega o le taeao e ala i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o Samoa, ia, le lua api pei ona masani ai, ia, i taeao aso taitasi i lana polokalame masani, Talofa Samoa. Ia, e le tele lava ni faamatalaga, ia, ma e tele ai foi faamatalaga i ona ua mafai ona tatou maua le ola fou, ia, o le ea fou, o le aso fou, ia, o a foi faafitauli, ia, ma ni luitau, ma ni faigata sa tatou i ai, ia, i le vaiaso ua tuanai, le aso ananafi, ia, ma kalaku aganafi, a, ia, e pei e tatou te le popole tele ai, ia, ae o lo o maualuga lava le masina, ia, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae o polokalame faagasolo a ia a le tautua ma le auaunaga a Laualaleo, ia, maea ia tatou se i se faafofoga le atunuu i tala o le tau mai le Ofisa o le Vaai Tau. Ia, maea lea o tala o le tau, faafofoga ia tatou tala fou, ia, mai le vaega o tala fou. Ia, a maea, ia, o le itula e 6:30, polokalame masani o faafiafiaga musika sui fefiloi o le Eterina Stop 10, ta le 8 toe faafofoga ia tatou tala vou, tatou tala fou. Soo atu ai ma le tatou polokalame o faamanuiaga o soifua ma aso fanau. Ia, taualuga foi lea o le tatou polokalame i le ta o le iva e ala ia tatou tala fou i le gagana faa-Peretania mai le leitio faavao Malo a Niu Sila. Ia, o fea lava le mea o lo o e mafuta mai ai, ia faatalofa foi i le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai i luga o le tatou Facebook page ma le tatou Facebook Live. Ia, good morning, talofa lava, faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Aemaise foi luga o le tatou YouTube channel, malo foi le onosai, malo le tauatai i lo tatou atunuu. Lenei ua toe 8 minute ona tale o le itula e 7. Ia, tatou see sina faafiafiaga o lenei taeao, ia, liu mai, ia, faafofoga i le tatou tala o le tau mai le Ofisa o le Vaai Tau, ia, aua foi le tala o le tau e fua i ai feau ma galuega o lenei aso lulu le ogatotonu o lenei foi vaiaso i feau ma galuega fetu lima ma le okaoka lauhani. Usi mai faafofogaaga a le atunuu i tala o le tau, pei ona faamauina ma tuufaatasia e le Ofisa o le Vaai Tau. Tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau le itula e 4:30 i le taeao o le aso Lulu 23 o Aperila 2025. Uiga o le tau. O se vaega o peau mama o le ea o lo o taoto pea i luga o Samoa ma e aumaia ma timuga e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. Fautuaga mo timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo laufanua uma o Samoa. Fautuaga mo lologa o lo o faamalosia pea mo vaitafe faapea ma nofoaga e aafia gofie. Mo Upolu vaega Matu, Matu i Sisifo, Falefa, Apia Manono, Mo le aso, e auaoa i nisi o taimi ma timo e toulu vavasolo ai, ma e ono mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea uila ma faititili. Vaega Sasae Saute i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu Lefaga mo le aso. E auaoa i nisi o taimi ma timo e toulu vavasolo ai, ma e ono mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea nei uila ma faititili. Tala o le tau mo Savaii. Vaega Sae Matu i Sasae Salelologa Saleaula mo le aso e auaoa i nisi o taimi ma timu e toulu vavasolo ai, ma e ono mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea nei uila ma faititili. Matu i Sisifo Avao Asau Falealupo mo le aso e auaoa i nisi o taimi ma timo e toulu vavasolo ai, ma e ono mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea nei uila ma faititili. Saute Palauli Lata Neiafu mo le aso e auaoa i nisi o taimi ma timo e toulu vavasolo ai, ma e ono mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea nei uila ma faititili. Tala o le tau mo gataifale o Samoa faamauina le itula e 4:30 i le taeao o le aso Lulu, 23 o Aperila 2025, seia aulia le vaeluaga o le po o le aso Lua. Uiga o le tau. O au o savili o le la'i toelau, savili mai Saute Sisifo o lo o aafia ai ogasami o Samoa. Vaaiga i gataifale i Matu mo le aso. E agi le toga, savili mai Saute e 15 i le 25 kilomita i le itula. O galu e 1 i le 2 mita le maualuluga. Vaaiga i gataifale i Saute mo le aso e agi le toga savili mai Saute e 15 i le 25 kilomita i le itula. O galu e 1 i le 2 mita le maualuluga. Se vaaiga i le tala o le tai o le taimi nei o lo o sua tutui le tai. Ia i le fuafuaga o le toe 19 minute i le itula e 9 i le taeao nei, o le a pe eleele ai le tai ona toe sua tutui lea o le tai i le toe 21 minute i le itula e 3 i le aoauli. ona toe pe eleele lea o le tai i le 19 minute tea i le itula e 4 i le po ananei. Ia, o lena pei ona faafofoga le tatou atunuu ia i tatou tala o le tau, ia pei ona faamauina, tuufaatasia, ripotia ia ma tuuina mai e le Ofisa o le Vaai Tau, aua le nofo silafia ma le nofo ilo i le tatou atunuu. Tala o le tau, fua i ai le faagasologa o galuega a lo tatou atunuu ia i lenei foi vaega o le taeao. Ae faamalo le usu, malo foi le onosai, malo le tauatai i lo tatou atunuu, aemaise nei matua lena ua alafai mai fanuga lelei, tinā ma tamā matutua, mafai ona aulia mai lenei taeao fou, maualuga ai pea le viiga o le Atua, ona o lona agalelei faifaipea mo i tatou. Faatalofa atu ai ia i nai alo foi ma fanau lena ua tapena i taaloga, ia aua o le aso lona lua lenei ia i taaloga lakapi, ia ae o le aso le amata ai taaloga netipolo a nai alo ma fanau, ia pei o le mea na e momoli atu ai foi le faamalo ia e ala i nai aoga, pule aoga, aemaise foi o faiaoga, ia ma alo ma fanau o lena, ia aemaise ai i latou na malaga mai le motu tele i Salafai. Pei ona i ai foi nisi o matua lea na malaga faatasi mai ma fanau, faiaoga, ia aemaise ai, ia o nei fanau o na malaga mai ana o latou, ia e feiloai foi ma aiga i Tumua nei. Ae faatalofa atu ia Tapuala Folima Tautofi, ia ua mafuta mai foi luga o le tatou Facebook page ma le tatou Facebook Live. Ia, talofa Tupai, morning, ia, matuai e usupo tele, ia. Ia, o le faapea mai, ia, te ofo i lou malosi ua alu le po e feagai, ia, ma le pepeloiga o le vaega lenale. Ia, aemaise ai, ia manuia lau tiute, ia faapena foi manuia le feagai ai, ia, lau susuga Tapuala, ia, i feau foi ma galuega a le ua faapena ona feagai ai, ia, mo oe foi, ia, i lenei foi aso. O lenei ua ta le 7, ia, ua oo mai foi i taimi o tatou tala fou e ao ona faafofoga mai ai le tatou atunuu. Maea tatou tala fou, ia, ona tatala atu lea o le tatou laina, ia, aemaise foi o le tatou polokalame masani ma le faagasologa o le tatou Talofa Samoa, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Ae faamalo e le mamalu ma le paia si o tatou atunuu, ia, o lena faatoa maua mai a tatou polokalame mo lenei vaega o le taeao. Faafofoga maia ia tatou tala fou mo lenei vaega o le taeao. Mai le vaega o tala fou a lauala lea o le siufofoga o Samoa. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 Amo, 417.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. E le o faatamala le Matagaluega o Aoga ma Aganuu i le tulaga o le faalauiloa faalauaitele ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le vaiaso talu ai i le toe pepesi ai o le faamai o le fiva o ponaivi. Ua tuuina mai ai le talosaga a le Ofisa Sili o Pulega a le Ofisa o Aoga ia Aeau Christopher Hazelman i asiasi aoga, ulu aoga ma komiti o aoga ina ia amata faamama lotoa o aoga i le vaiaso lenei, manu o lo o tuua aoga i lenei vaitau. Mo le silafia o le faamai lenei e mafai ona pipisi pe afai e feaveai e le iniseti o le namu le siama mai le isi tagata agai atu i le isi tagata. O auga e aofia ai le fiva, tiga o le ulu, tiga sooga o ponaivi, pata ma pepe le tino, piliki pe faasuati foi. Ia tatou vaai totoa i vaega o lo o toa ai le vai ma kilia uma ia vaega e ono fanafanau ai le namu o lo o faapena ona maua ai le faamai o le dengue fever. I E i ai foi le manatu a le Matagaluega, tele o tatou aoga i totonu o le atunuu, o le o teuteuina le lotoa i le laau lea o le fala. E i ai la le manatu a le tatou Matagaluega, faapena le fautuaga na aumai mai le Matagaluega o Soifua Maloloina, faamolemole, faamolemole, ia kilia ese le laau lea, ona o se tasi lenei o laau o lo o faapena ona fanafanau mai ai namu o lo o faapena ona mafua mai ai le faamai lenei o le dengue fever. Faamolemole, o lo o i ai foi se manatu o le tatou Matagaluega, ia faapena ona tatou galulue soosootauau aua le tatou taumafai ia sao ma uli aoaoga o alo ma fanau. E i ai foi se lagona o le Matagaluega, faamolemole i tatou Komiti Aoga uma, o le a avatu le faatagaga a le tatou Matagaluega e faamatuu atu le $500 mai le tatou One Government Grant po o le OGG e ono fesoasoani i tulaga o le tatou tapenapenaga i lenei vaiaso, aua le ae mai o tatou fanau i le aso 28 Aperila, i le aso Gafua o le vaiaso fou. O le a faia foi asiasiga a le Matagaluega i aoga uma i le atunuu, i Upolu ma Savaii atoa ai ma Manono ma Apolima, ina ia mautinoa o lo o saogalemu le siosiomaga faaleaoaoga mo fanau aoga e alofia ai le maua o fanau i le fiva o ponaivi. E tolu fale matamata i le fale taalo o le Apia Park o le a taofia le toe faaaogaina i le taimi nei ae faagasolo i ai galuega faaleleia. O fale matamata ia e tolu o lo o i le itu i sisifo o le malae taalo. I le pepa o faamatalaga mai le Sooupu o le Malo, ua faailoa ai e tatau lava ona toe faaleleia aseta nei mo taaloga, ina ia mautinoa o lo o lelei lava ma saogalemu talu ua au tausaga o faaaogaina pea. O le faaiuga foi lenei ua pasiaina e le Kapeneta, o le Matagaluega o Tupe, Matagaluega o le Va i Fafo, ma le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata, lea o le a galulue faatasi ma latou paaga i lenei poloketi. O le fuafua ai o lenei galuega, talu ua tuuina atu e i latou mai le Malo Saina le lipoti i le suesuega na o latou faia i le faatumauina o le saogalemu o fale matamata nei, ma ua tatau ona toe faafou. O lo o sosolo pea galuega le Matagaluega o Taaloga i fuafuaga alualumamao o le tatou Malo, ina ia silasila totoa i vaega nei mo taaloga. O le isi lea tulaga o lo o lagolagoina ai taumafaiga a alo ma tama fanau o le atunuu i taaloga, ona o le mautū ma lelei o alagaoa o lo o faaaogaina. I tala mai le Pasefika, ua le mafai e matua i se tasi o kolisi i le atunuu o Niue ona tatali le loto tiga ma le ita, talu faasalalauga o lo o faia e le itulau taufaasese i le Facebook po o le fake page, ua igoa o le Confession po o le itulau e tautau ma faailoaina amioga sese a nisi tagata sa faia. Ua lipotia e le Leitio Faavaomalo o Niu Sila o fanau aoga i le kolisi lenei o lo o aafia tele i faiga a le itulau lenei o fanau aoga i le tausaga 9. O le aafiaga tele o fanau nei, ona ua tauleagaina o latou aiga, aemaise o latou foi tamaliiaga i faasalalauga le monia lenei itulau, ua atagia ai le faia e nei fanau o ni mafutaga faapouliuli, uiga matagā, ma amioga le taupulea atoa ai ma soliga tulafono e pei o le gaoi ma isi. Ua faaleo le le fiafia o matua i le uluaoga, ma ua faia ai le tulafono i le aoga lenei, ua matuai tapu lava se telefoni feaveai ona toe faaulufale atu i ona lotoa mo le puipuiga ma le saogalemu o fanau aoga. I ripoti lava mai le Pasefika, ua lapatai le Ofisa le Vaai Tau o le atunuu o Vanuatu i tagatanuu o le Malo ina ia taofia le faia o faamatalaga sese e faatatau i faalavelave faalenatura. O lo o faailoa e le Leitio Faavaomalo a Niu Sila le gugulu o le atunuu lenei ma ua toatele i latou ua popole vale ona o faamatalaga e faapea mai e tele isi mafuie malolosi o le a aafia ai le atunuu. I le faamatalaga a le Ofisa o le Vaai Tau a Vanuatu, o mafuie e le mafai ona valoia, ma o le tulaga o lo o i ai Vanuatu, o se tulaga masani e pei lava o isi atunuu, o isi mafuie e faalogoina ai le luluina o le eleele, ae o isi foi mafuie e vaivai ma e le lagona. O le popolega tele, ina ne i aafia se soifua ona o le popole vale e mafua mai ona o faamatalaga e le moni. O tatou tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele tiute o feagai ai ma le atunuu. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 5 4 o Amo, 417.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Le auala leo numera 1 Samoa, 2AP, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi, mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto, maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo Amo 540, 491.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera 1. Matauaina i Saako ia ma le vaega o tatou tala fou ia pei ona ia saunia ma tapenaina a tatou tala fou ia mai Vaifanua ma lenei foi vaega o le taeao ia e ala i le tuufaatasia ia ma le fofogaina atu a tatou tala fou pei ona faafofoga ma maimoa mai ai lo tatou atunuu. Ia i lenei foi vaega o le taeao ia ina ua 11 minute lenei ua tea ai le itula e 7 ia i lenei foi vaega o le taeao aemaise ai o le usu ai o le toatele ia aua le amatalia o feau ma galuega ia ma tiute masani o le ogatotonu o lenei vaiaso. Ia faamalo le onosai, malo foi le tauatai ia i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ae ua tatala atu le tatou laina telefoni ia aua le tatou polokalame o le Faatalofa ia ma le Talofa Samoa i lenei vaega o le taeao. Talofa. Talofa. Mai. Ia, taeao manuia le agalelei o le Atua. Ole. Tau check nga rifo. I, ea, ea. Yo foi lo malosi. Viia le Alii. E kai galue foi anapo. Ha. Au alu la lau kama nga kau kau ngar kai ngam. Yo areng fai mai makua e. E ke saungia ngi kau kau kai ngam. No. Leai la, e le i sau la ma se kai ngamu. O ia ia. E le, e le ngamu mākou i kai nei. Oi. Ah. Au ke sau foi ala. Ia la la fai ala galuega sa le au la e le o faapea foi anga malolo e le i faakafa foi ala koiga e. Ia kama foi lele o le faguu le ua fai le moegalo. Ah. Ua pe mafai ona ua ai le tino. Ia. Ona ke ai lea o le gamu. Ioe. Ah. Ioe. Tau fai mai ane i luga i o a lau moe. Ah. Ia, faatalofa o lenei taeao i le tatou atunuu. Talofa e. Ngai kākou paaga. Na. Nei si o kākou atunuu faapea foi atunuu mamao. Faafofoga mai lakou. Ia faatalofa foi si o kākou atunuu. Ioe. Ma le ifua mai i fagoga lelei. Tagata malaga la atiae i lenei aso. Ua uma fuafuaga ma lavasiga la agai ai. Ia, ui auiga i le agalelei o le Alii i le tagata. Ia, ae le gata i le. Ia, o le staff atoa. Faafetai. Ba. Ioe. E pule ma le sui pule. Ia, ma le loaloa o outou upu mai e o le atunuu o lo o faapea ona galulue ai. Aua le logologo pui alii o le atunuu. Alofa atu mo lau tama nga ma kau aiga Isaako. Ia, faafetai. Tatou tama fai kalafou nga. Manuia le alii i lana galuega. Ia alofa foi nai ona matua. O faapea ona tatou foi ia le alo atu ai foi o fanau i lana galuega. Ia faatalofa foi nai Au ka alo. Ioe, ioe. Lea feagai ma taaloga i le aso. Ia, moni, moni. Ia, le a foi tulaga la i ai taaloga, ia, o le tatalo atu i matua, ia mai e tapuai. Ia, tatou tapuai ia le tapuai i se po. Ioe, manaia. E ona tatou maua le agaga o le fealofani ma le loto maulalo. Ia, i tulaga i taaloga. Ia, aua foi le gau tā tele. Ia, aua o le mea lena e maua, e le o se tā ma se lavea. Ioe. Ia, la o le kilikiti na ave i ai le upu. Ia, ua ave a faasolo atoa e oo lava i le lakapi. Ioe, ioe. Ia, ae, tatou tapuaia le alo atu o tatou fanau i taaloga. Tai lava, ma. Ia, a o ai foi se o le a filifilia mai, ia e avea ma tama taalo i tatou au faava-o-Malo. Ia. Ia, faafetai. Ioe. Ioe. Tatou faafetai ua filifilia mai ni alo o lo tatou atunuu i le tatou au. Ia, manuia le alii lau Afioga. Faafetai. I lenei aso. Tai lava. E ui ai ina faalogo atu i le faasalalauga na e sau i ulufale. Ioe. Ia lona uiga e oo lava ia tatou ia e fai tatou togafala i aiga. Ia. Manaia, ioe. Fautuaga manaia. Ioe, o le fautuaga sao. Ia, a o lea la e aumai ma le faamalosiga, ua tatau ona aveese ona e puipui mai le gamu. E le faapea na o aoga la ave ai lea fautuaga. Ioe. Ia ua amaai atu foi se isi o le aiga, ia ou te iloa o le a afaina tele atu foi nisi. Ia, ae faamanuia atu lava i Matagaluega uma a si a tatou Malo. Ia. Ia, faafetai Tupai mo le avanoa. Ia, lelei. Manuia lava lenei aso. Ioe, feiloai pea, manuia lenei aso. Ia. Soifua. Talofa le isi a tatou valaau. Alofa lava i lau susuga. Ia, taeao manuia, ia i lenei foi taeao. Ia faapena lava, i lava o lo o maua pea outou i le fiafia ma le manuia i nei taeao. Ia, na o se faasoa atu i tatou polokalame, tusa ai foi ma le lauga lea o le Green Tea, ou te fautua atu ai lava, aua ne i toe saka, ae fai maka, fai maka. E aoga ai lou sela, o le toto maualuga, o le suka, mea uma e aoga i le mea lea ua ou faia i inei i Falefa. Au o never tau i ou. Lea ua ou fautua atu ai ua tele tagata e manuia ai i le aumai suka i le laau lea ua ou maua ai nei, green tea. Green tea, ia. Maka. Ae aua saka aua e leai se aoga, ae taua ia o le fai maka. Ia, ese le maea le inu i aso uma, aso uma lava. Ia pei o sau fautuaga atu lea ia te oe Siuaso. Faafetai. A o e o faafogafoga mai. Ia manuia lava le aso. Ia, manuia foi galuega o lenei aso, faafetai valaau mai, faafetai foi mo le fautuaga. Ia, soifua. Ioe, o lo o tala atu le tatou laina telefoni 21420 21422, ia, le tatou polokalame. Ia, sau faatalofa, ia, aemaise foi o sau faamanuiaga i nai alo ma fanau, ia, o feagai foi ma taaloga, ia, i lenei foi aso ma lenei vaiaso. Talofa. Talofa, e alofa i lau Afioga, o ku mai foi lenei taeao. Ia, taeao manuia, malo le soifua maua. Ia, ma. Ia, o le mea muamua lava o le agaga faafetai e faaluaina foi le faafetaiga e siitia i le Atua i le soifua ma lo tatou ola, ina aumai foi lenei aso fou, faaopoopo le soifua o le tatou atunuu, aemaise lau susuga ma le tatou. Ai. Faafetai foi mafai ona maua se avanoa. Ia, o nai moomooga alofa lava i nai ou aiga, nai ou uso ma nai ou tuafafine e faafogafoga mai i Tutuila, i Vatia, o lo o i ai si o matou aiga, le o lo o afio ai le tamaitai, le matua, e i ai le Tuialesopo, ia faapea le Lautiga Laulelei, ia faapea foi le uso ia Leulelei i Alofau. Ia manuia lava oe ma le faletua ma le nofo i alo. Ia faapea nai ou uso ma nai ou tuafafine o lo o i Faleniu ma si ou atalii o Francis Brown faapea ma si ona aiga o Toatasi ma le fanau. Ia faapea nai ou aiga uma lava o lo o i Tutuila o lo o faafogafoga mai. Ia. Ia faamanuia atu ia te outou lenei vaiaso o le Eseka sa tatou malaga mai ai. Ia, foi le alofa ma le agalelei. Ia matou aiga o lo o faataotolia ia Apulo Tofaga ma le Fale. Ia lea lava e vaaia le agalelei o le Atua o lo o faatasi mai ia te ia, faafetai i le Alii. Ia faapea foi au toeaina o lo o maua le malosi. Ia, faamanuia foi i si o matou faletolu nei, Solaua, Manunu ma Sauniatu. Faamalo. O mamai, matua i latou o faataotolia, ia, alofagia le Atua paia e faifo ona aao alofa. Faamalolo i le latou maua le malosi aua le faafeagai mo latou tiute. Ia, o le faatalofa lena, ia manuia tele lau Afioga o lo o tu mai le foe, maua lau tofa ma le faautaga. Faafetai lava. Faafofoga paia aua le tautuaina o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe. Ia, o le alofaaga na e avatu i nei ia Faamausili. Faafetai lava Faamausili. Solaua. Ia, faafetai. Ia, faafetai lava le valaau mai, faafetai foi mo faamanuiaga, ia aemaise o lou faatalofa i le tatou polokalame, ia i lenei foi vaega o le taeao manuteleina le feagai ai feau ma galuega. Ia, soifua. Ia, soifua. Taimi o le uati, ia, a le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o Samoa lenei ua 20 minute ua tea i le itula e 7. O lo o tala atu pea le tatou laina telefoni 21420 21422. Ia, valaau mai ai foi, ia, sau faatalofa o sau faamanuia foi. Ioe, ia, i nai alo ma fanau o lena foi o lo o tapena, ia, mo a latou taaloga, ia, i lenei foi aso. Ia, faatalofa atu ai le susuga ia Maumalo, mafuta mai nā ma le latou aiga i Faleasiu, faatalofa foi ia Mailologa. Ah, ia, ua kele aka na fai mai ua le koe valaau mai ia Mai. Ah, ia, ae talitonu, la foi ia e feagai mai ma galuega. Ia, talofa le tatou valaau. Talofa. Ia, taeao manuia. Ia, malo atu pae. Ia, malo le soifua manuia. Ia, malo atu foi nai toeaiina na sa talanoa mai. Ia, faatalofa atu foi i le loaloa o le tatou atunuu. Faapea foi e o feagai ma galuega, aoga, so o se galuega feagai ai. Faatalofa atu ai le loomatua i lenei taeao. Ia, o le pau lea o se faatalofa ia manuia lava le aso feagai ai ma galuega. Ia, faafetai. Manuia foi lenei aso. Manuia foi lau tiute Tupai. Ia, feiloai pea faavela. Ia. Io Lita. Oi, ia, faamalulu atu Lita, manuia lenei aso Lita. Ia, soifua. Ia, o le tinana ia Lita e mafuta mai nā i Vaimea. Ah, ia, so, o se paaga foi a le tatou ala leo, ia, aemaise foi o le paaga a le tatou polokalame, ia, ma le siufofoga o Samoa. Ioe, faatalofa atu ia Jason Kalatia Ene Lautafi. Ia, o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou live. Taeao manuia i lau susuga faalogologo ma mafuta mai nā i New South Wales i Ausetalia. Malo lava ma faatalofa atu i lau susuga. Ia, e fia momoli ana alofaaga nai ona aiga uma i Samoa, aiga si ona toalua i Malie, aemaise lona aiga i Savaii i Satupaitea i vaega uma nā faamolemole ae manuia fuafuaga o lenei aso. God bless. Talofa le tatou valaau. Ia, le taeao manuia. Ia, taeao manuia i Ia lenei le taeao. Alii le soifua sopo i le lagi soifua manuia. Ia, manatu lenei taeao e le e toe tau faailoina e ia o lou tagata ia afai foi e fou le faafofoga a lau susuga ia po o lau afioga ia e o le paaga le 2AP ua leva o tafa le i luga o le laina. Ia, taeao manuia i lau susuga Tafa po o lau Ia, o lea afioga ou te foi. vala atu i nei Faleula. Ia, e manatu e silafia lelei au e le afioga ia Maui, fetalaiga ia Maui, ae faapea foi ia le afioga ia Toau. Ia, a lenei taeao, ia, e faatalofa ma faafeiloai atu, ofo alofa atu i le paia maualuga o lo outou ofisa mamalu. Tai lava. Ia, ua se ligoligo foi lou fofoga i lenei taeao e faafeiloai le atunuu, faafetai tele. Viia le Atua i lo outou soifua auauna ma le soifua galulue. Ia, a o alofaaga mo paaga uma le 2AP. Manatu o lea faatoa ou toe o a lea i luga o le laina. Ia a o lea lava ou te faalogologo atu. Ioe. Ia, se le matagofie o lau tou faasoa, fai foi ma faatupu malosi feau ma galuega o lenei aso. Ia, agalelei le Atua e fai le mau. Tai. Ia, aua lava ia le feagai ai ma le sosia o tamaoaiga i le faasoa. Ia, aua lo tatou atunuu. Ia, alofagia foi paaga uma. Ia. Maua lo latou malosi i le tino, sili lo latou malosi faaleagaga aua le Atua. Ia, manuia ou faiva ma ou tiute o lenei aso. Ia, foi se viiga o le Alii. Ia, manuia le aso. Ia, faafetai lava i lau Afioga po o lau Susuga foi Tafa le Mafuta mai, ia, aemaise foi o lau sao taua i le tatou polokalame. Ia, soifua. Ia, soifua. Ioe, nisi o tatou paaga masani, ia, aemaise foi ia, o le mamalu si o tatou atunuu. Ia, o lo o mafai ona maua ma faafofoga mai foi ia tatou polokalame faagasolo. Ia, i luga o le tautua ma le auaunaga lauala lea o le siufofoga o Samoa. Ia, pei la ona i ai a tatou tootoo lea faatalofa atu ai i le tina ia Lita. Ia, aemaise foi ia o le tatou valaau lea na faatoa maea atu nei. Ia, pei ona ia taua, ia, o lo o o lea faatoa maua mai ai le isi ona avanoa. Ia, ae pei o tatou paaga masani lava ia talitonu, ia, o lo o maualuga pea le ao o le masina i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, aua lava le feagai ai feau ma galuega, ia, ua faapena ona totofi ai. Faatalofa ia Mareta Taumata, ia, o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook page, ia, o lo o faapea mai malo lava le uso Dwayne, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Mrs Onalote, talofa and good morning, manuia galuega o lenei aso, alofa tele atu i aiga i Samoa and God bless, o lo o mafuta mai i nai Brisbane i Ausetalia. Ioe, pei o nisi na o le mamalu si o tatou atunuu o lo o mafuta mai, o lo o tatala atu pea le tatou laina. Ia, o lea toe 5 minute ona afa le 7, manatua afa le 7 polokalame masani o le Eterinas Top 10, ia, faafiafiaga o musika, ia, ma pesepesega sui fefiloi foi, taitoluaina pea aua le mamalu si o tatou atunuu pei ona mafuta, ia, ma maimoa ma faafofoga mai ai foi. Ia, i lenei vaega o le taeao. Ia, ae faamalo, avatu le faamalo ma le faatalofa, ia, i le mamalu si o tatou atunuu lena faatoa maua mai a tatou faasalalauga i lenei vaega o le taeao. Ia, aemaise ai o tatou paaga masani, ia, pei ona i ai foi, ia, i le tatou polokalame, ia, ma tatou polokalame faagasolo. Ia, o lenei foi vaega o le taeao, i ai le tatou valaau talofa. Talofa, Wayne. Ia, taeao manuia. E momoli atu lava faafetai i le auga a le matou itumalo e manuia mai le taeaoga tamaiti o Palau. Faafetai mo taumafaiga a le tamaiti. Faafetai foi i komiti na e o atu ai ma le Ia, e momoli foi ma malofaaga i le fanau sa feoai foi anapo i atunuu mamao. Le ua kaliu o le Okapeni Apelu o Tagavaia. Ia ma le toalua ma le atalii o lo o manuia i tausiga a le Alii. Ma le galuega ma le foi galuega a le toalua. Ia agalelei le Atua ma umuumu pea ma feiloai ma mafuta i lenei lalolagi le tumau. Ia, alofa atu mo oe ma le galuega. Tai lava. Mo matapa. Ia, manuia foi lenei aso. Ia, soifua. Ioe, nisi o le tatou malu le atunuu o lo o mafai ona valaau mai i luga o le tatou polokalame le tatou faatalofa. Ia, talofa le isi a tatou valaau. Talofa Titu. Ia, taeao manuia. Ia, Titu pai. Ti o le taeao a. Ia. Po le ti muamua o le tepo a. Ia, ioe, o le free tea ngā a. Taeao Ia, ma manuia. le ti longa lua loa matua i tui a. Leai, e loka ai oe le falepuipui i le mea. Malo le soifua. Ia, Malo taeao foi le manuia. onosai ma le tauatai i lau afioga. Ia po o lau susuga foi le fofoga o le maota o lenei aso. Ia, o faatalofa masani lava ia o tatou paaga. Ia, o lea foi ua fai foi sina koma, ia, toe faauma ai foi nai feau ia e fai i le taeao. Oi, ua leva la na usu e amata galuega. Ia, o lau lava ia moko tauave. O le ala po i le taeao. Fai feau la e malu ma paolo. Ia, sao la. Taimi la nei lea ua la. Ia, ae faamaku loa le afu mainuinu le ipulauti i le faasusua. Ia malolo. Ia, aua sa. Foi le isi taimi. O a pe o ke loaga pe o le malologa lona fa ngā a. Ha? Pei o lau malologa lona fa ngā o lenei taeao. Pe fa pe lima. Ia, lau faatalofa masani lenei taeao le tatou atunuu. Masani lava e nai o tatou paaga. Ia, alofa tele atu lava mo nai o tatou paaga, faapena ona lagolagoina foi ma fesoasoani foi i le tatou leitio. Ia, aua o le leitio lava lea e iloa ai mea na tutupu ma mea o le a tutupu, o mea e tau tutupu, ia ma mea e le manaomia ona tutupu. Ioe. Ia. Ia, ia. Ia, aua ou te lagona lava le aualii na, le aiga Sa Gogū, ia, faatalofa atu i le tofa i le Sao o le Gogu Matua na i Puleono. Ia. Ia ma le tamai mosi gogu lea, a. I, i, i. Talofa atu foi i tamaiti o le ua mea malie. Oh, sorry. E le koe valaau mai ia. Ah, ai o pisi ia kulisi. Ai ai foi o nofonofo i luga o se ogalaau. Ke oko foi i le ogalaau. I, i. Le le gau sole. Ia, sao lelei sole. Ia, e tali mai nei foi faapea. Fai atu le alii na mo malo o le ogalaau le nofonofo ai ia, ia ma. I le gau leaga o le o le ua o le ogalaau e malo. Ia faatalofa atu mai. Ioe. Talofa atu valu po ona po. Ua ou le oso atu lava i luga na o lou faalogologo atu lava po o fea e fai ai au suaga anapo. Faatalofa, tatou paaga uma lava. Ia. I e o lo o faapena ona ulu, ulufale ulufafo, aeae ma le ifoifo, ia i ai le agalelei o le Atua. I ai e lauga, a o laveai, maua le malosi faatinoina o tiute ma feau. Ia, Matagaluega uma lava o le tatou Malo, ia, puipui foi ma malutia lo outou soifua, aua le faatinoina o auaunaga, Ofisa o Leoleo, Ofisa o Falemai, Ofisa o Fuimu, ia o Matagaluega o na i le LTA, ia, faatalofa atu. Nai ou aiga uma lava o faafogafoga mai, ia, faatalofa atu ma ou malo i lenei taeao. Ia. Ia i le agalelei o le Alii, e le gata foi i lea, o lau susuga, o le a se taimi o le a oo atu ai se isi o le a alofa atu ia te oe, fesoasoani ua vaavaai. Ia, musu ia le agaga o le Alii ia afe ane i ina se faleaiga e faatau atu sina faamalosi. Ia. E aua a a toa lelei lava le moa, ia. Ioe. O le sologa malie foi lena, le faasalalau ma, a. Ioe. Ae a leai foi lava se mea ia pei o le amataga muamua lava o le le fiafia. Ioe. Aua mea na pei o le le fiafia pulo ai ma le ika. I, i. Ae ua lelei. Ia, Tupai, lelei. Tatou te mafuta pea lenei aso. Ia lava e mafuta ma faalogologo atu. Ia ua alu foi, ia tatou toe feiloai foi lea ia nanei ma aso uma. Ia, lelei. Faafetai valaau mai ma malo ma lau sautau o le tatou polokalame. Ia, manuia tele lenei aso. Ia, soifua. Ia, faasoifua. Ia, o lena, a, nisi o le mamalu o le tatou atunuu, ia, pei ona momoli mai foi a latou faatalofa i lenei vaega o le taeao o lenei ua afa le fitu, ia, o le tatou polokalame masani, ia, o faafiafiaga, ia, ma musika sui fefiloi, ia, o le Eterina's Top 10, faatalofa atu ai le tamaitai o Eterina, ia, ua faapena foi ona tapena, a ua talitonu pei ona ua ua ae ia le aoga Robert Louis. A, ia, a, ia, na foi ua usu i le aoga malo, ia, manuia tele lou feagai ai foi ma le aoga i lenei aso. Ae tomua i le tatou polokalame o le Eterina's Top 10, faafiafiaga lenei mai le aufaipese le Air Supply ma le I'm All Out of Love. I'm lying alone with my head on the phone, thinking of you till it hurts. You'll say that I was so wrong. I want you to come back and carry me home, away from these long, lonely nights. I'm reaching for you. Are you feeling it too? Does the feeling seem oh so right? And what would you say if I called on you now? Said that I can't hold on. There's no easy way. It gets harder each day. Please love me or I'll be gone. I'll be gone. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. What do you thinking of? What are you thinking of? What are you thinking of? What are you thinking of? I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. Ua talanoa manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Se taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga aliua pua ina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le Talalelei ua soo ai nei Samoa nei. Sa o le taeao mo malie i mauga. Le aso fou na valo ia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Talalelei ua soo ai nei Samoa nei. Leitioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa nei. A goodbye Joe, he gotta go, me oh my oh. He gotta go, pull the pirogue down the bayou. He's Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Thibodeau, Fountain O, the place is buzzing. A kinfolk come to see Yvonne by the dozen. Dressed in style, they go hog wild, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, Billy gumbo. For tonight, I'm gonna see Mama share a meal. Pick guitar, fill fruit jar, and be gay. Oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Settle down, far from town, get him a pirogue, and he'll catch all the fish in the bayou. Swap his mom to buy Yvonne what she need. Oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, Billy gumbo. For tonight, I'm gonna see Mama share a meal. Big guitar, the fruit jar, and be gay. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. faafiafiaga na mai le aufaipese 75 ia ma le minoi minoi i luga o le tatou polokalame o le Eterina's Top 10. Se mai le isi faafiafiaga Candle in the Wind mai Elton, Sir Elton John. Goodbye, Norma Jean. No, I never knew you at all. You had the grace to hold yourself while those around you crawled. They crawled out of the woodwork and they whispered into your brain. They set you on the treadmill and they made you change your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never knowing who to cling to when the rain set in. And I would have liked to know you, but I was just a kid. Your candle burned out long before the legend ever did. Loneliness is tough, the toughest role you ever played. Hollywood created a superstar, and fame was the price you paid. Even when you died, oh, the press still hounded you. All the papers had to say was that Marilyn was found in the nude. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never knowing who to cling to when the rain set in. And I would have liked to know you, but I was just a kid. Your candle burned out long before your legend ever did. Goodbye, Norma Jean. Though I never knew you at all, you had the grace to hold yourself while those around you crawled. Goodbye, Norma Jean. From the young man in the 22nd row, who sees you as something more than sexual, more than just our Marilyn Monroe. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never knowing who to cling to when the rain set in. And I would have liked to know you, but I was just a kid. Your candle burned out long before the legend ever did. Música malie aue fefe mana ia sivae. Música malie aue fefe se e mai ona teine. Usu mai la pese malie. must not cry. And her love for me has died, but she found somebody else, I suppose. Baby blue, baby blue. Do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby blue. I know I must forget all the good times we had, but I know that I can't forget you. You're still on my mind, and I know I can find such a girl as my sweet baby blue, baby blue, baby blue. Do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you. Faafiafiaga na mai a George Baker ma le Baby Blue i luga o le tatou polokalame o le Terina's Top 10. Se me le isi faafiafiaga mai le aufaipese a Tama ma Teine Tuai a Avele. Ina ua toe 3 minute ona tale o le itula e 8. Oli oli. faafiafiaga lena, ia, mai le aufaipese o tama ma teine tuai, ia, o le kolisi maualuga a Vele. Ina ua taualuga atu ai, ia, e le faafiafiaga lena le tatou polokalame o le Eterinas Top 10 i lenei vaega o le taeao. Ina ua tatonu le itula e 8, usi mai le faafofogaaga a le atunuu i le toe faasalalauina o a tatou tala fou mai le vaega o tala fou. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 Amo, 417.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. E le o faatamala le Matagaluega o Aoga ma Aganuu i le tulaga o le faalauiloa faalauaitele ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le vaiaso talu ai i le toe pepesi ai o le faamai o le fiva o ponaivi. Ua tuuina mai ai le talosaga a le Ofisa Sili o Pulega a le Ofisa o Aoga ia Aeau Christopher Hazelman i asiasi aoga, uluaoga ma komiti o aoga ina ia amata faamama lotoa o aoga i le vaiaso lenei, manu o lo o tuua aoga i lenei vaitau. Mo le silafia o le faamai lenei e mafai ona pipisi pe afai e feaveai e le iniseti o le namu le siama mai le isi tagata agai atu i le isi tagata. O auga e aofia ai le fiva, tiga o le ulu, tiga sooga o ponaivi, pata ma pepe le tino, piliki pe faasuati foi. Ia tatou vaai totoa i vaega o lo o toa ai le vai ma kilia uma ia vaega e ono fanafanau ai le namu o lo o faapena ona maua ai le faamai o le dengue fever. E i ai foi le manatu a le Matagaluega, tele o tatou aoga i totonu o le atunuu o le o teuteuina le lotoa i le laau lea o le fala. E i ai la le manatu a le tatou Matagaluega, faapena le fautuaga na aumai mai le Matagaluega Soifua Maloloina, faamolemole, faamolemole, ia kilia ese le laau lea, ona o se tasi nei o laau o lo o faapena ona fanafanau mai ai namu o lo o faapena ona mafua mai ai le faamai lenei o le dengue fever. Faamolemole, o lo o i ai foi se manatu o le tatou Matagaluega, ia faapena ona tatou galulue soosootauau aua le tatou taumafai ia sao ma uli aoaoga o alo ma fanau. E i ai foi se lagona o le Matagaluega, faamolemole i tatou komiti aoga uma, o le a avatu le faatagana a le tatou Matagaluega e faamatuu atu le $500 mai le tatou One Government Grant po o le OGG e ono fesoasoani i tulaga o le tatou tapenapenaga i lenei vaiaso, aua le ae mai o tatou fanau i le aso 28 o Aperila, i le aso Gafua o le vaiaso fou. O le a faia foi asiasiga a le Matagaluega i aoga uma i le atunuu, i Upolu ma Savaii atoa ai ma Manono ma Apolima, ina ia mautinoa o lo o saogalemu le siosiomaga faaleaoaoga mo fanau aoga e alofia ai le maua o fanau i le fiva o ponaivi. E tolu fale matamata i le fale taalo o le Apia Park o le a taofia le toe faaaogaina i le taimi nei ae faagasolo i ai galuega faaleleia. O fale matamata ia e tolu o lo o i le itu i sisifo o le malae taalo. I le pepa o faamatalaga mai le Sooupu o le Malo, ua faailoa ai e tatau lava ona toe faaleleia aseta nei mo taaloga, ina ia mautinoa o lo o lelei lava ma saogalemu talu ua au tausaga o faaaogaina pea. O le faaiuga foi lenei ua pasiaina e le Kapeneta, o le Matagaluega o Tupe, Matagaluega o le Va i Fafo, ma le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata, lea o le a galulue faatasi ma latou paaga i lenei poloketi. O le fuafua ai o lenei galuega, talu ua tuuina atu e i latou mai le Malo Saina le lipoti i le suesuega na o latou faia i le faatumauina o le saogalemu o fale matamata nei, ma ua tatau ona toe faafou. O lo o sosolo pea galuega le Matagaluega o Taaloga i fuafuaga alualumamao o lo tatou Malo, ina ia silasila totoa i vaega nei mo taaloga. O le isi lea tulaga o lo o lagolagoina ai taumafaiga a alo ma tama fanau o le atunuu i taaloga, ona o le mautū ma lelei o alagaoa o lo o faaaogaina. I tala mai le Pasefika, Ua le mafai e matua i se tasi o kolisi i le atunuu o Niue ona tatali le loto tiga ma le ita, talu faasalalauga o loo faia e le itulau taufaasese i le Facebook po o le fake page, ua igoa o le confession po o le itulau e ta'uta'u ma faailoaina amioga sese a nisi tagata sa faia. Ua lipotia e le Leitio Faavaomalo o Niu Sila o fanau aoga i le kolisi lenei o loo aafia tele i faiga a le itulau lenei o fanau aoga i le tausaga 9. O le aafiaga tele o fanau nei ona ua tauleagaina o latou aiga aemaise o latou foi tamaliiaga i faasalalauga le molia lenei itulau ua atagia ai le faia e nei fanau o ni mafutaga faapouliuli, uiga matagā ma amioga le taupulea atoa ai ma soliga tulafono e pei ona gaoi ma isi. Ua faaleo le le fiafia o matua i le uluaoga ma ua faia ai le tulafono i le aoga lenei ua matuai tapu lava se telefoni feaveai ona toe faaulufale atu i ona lotoa mo le puipuiga ma le saogalemu o fanau aoga. I ripoti lava mai le Pasefika ua lapatai le ofisa le vaai tau o le atunuu o Vanuatu i tagata nuu o le Malo ina ia taofia le faia o faamatalaga sese e faatatau i faalavelave faalenatura. O loo faailoa e le Leitio Faavaomalo a Niu Sila le gugulu o le atunuu lenei ma ua toatele i latou ua popole vale ona o faamatalaga e faapea mai e tele isi mafuie malolosi o le a aafia ai le atunuu. I le faamatalaga a le Ofisa o le Vaai Tau a Vanuatu, o mafuie e le mafai ona valoia, ma o le tulaga o loo i ai Vanuatu o se tulaga masani e pei lava o isi atunuu, o isi mafuie e faalogoina ai le luluina o le eleele, ae o isi foi mafuie e vaivai ma e le lagona. O le popolega tele ina ne i aafia se soifua ona o le popole vale e mafua mai ona o faamatalaga e le moni. O tatou tala founa mo lenei vaega o le aso, manuia tele tiute o feagai ai ma le atunuu. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 5 4 o Amo, 417.4, 91.1, ma le 492.1. Ma luga o le Sino app, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Le auala leo numera 1 Samoa, 2AP, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto, maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo Amo 540, 491.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera 1. Ia, o lena pei ona faafofoga le tatou atunuu i le taualuga atu ai o le tatou polokalame o le Etevinas Top 10. Ia, aemaise foi o lea na maea atu ma le fofogaina atu i le tatou tala fou i lona toe faasalalauina pei ona saunia ma tapenaina, ia, ma fofogaina atu e matauaina i saako le vaega o tala fou. O lenei ua 8 minute ua tea i le itula e 8, ia, i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o Samoa le 2AP, ia, i lenei foi vaega o le taeao, aemaise ai o le usu o le toatele. Ia, ma le amatalia ai foi o feau ma galuega, ia, e la le mamalu o le tatou atunuu na e mafuta mai luga o le auala. Faatalofa atu foi, ia, i le mamalu o le au avetaavale, ia, aemaise ia tatou avetaavale laupasese, ia, po o tatou vaega foi e taua o Park Blake Transportation, ave taxi, ave pasi, ia, faatalofa atu ia te oe le tautai o le ala, ia, ma lau pasese mamalu, ia, aemaise le mamalu o le atunuu o lena ua mafuta mai, ia, malo le onosai, malo foi le tauatai i luga o le tatou atunuu, aemaise foi o le faafoeina ma le mamalu femalagaai o le atunuu latou ia. Faatalofa atu ia Petaia Entaase Salisulu, ia, o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook Live. Taeao manuia Tupai i lenei taeao fou, viia le Alii i lona agalelei ua aulia ma le ua aulia mai ai le ogatotonu o lenei vaiaso. Momoli atu alofaaga ia i si ona fafine ia Debra Logeni lea e faalogologo mai, faapea nai ona aiga uma i Samoa ia na lua. Momoli atu foi ona alofaaga i paaga uma o le tatou alaleo aemaise ia le aufaigaluega a le 2AP. Manuia lau aso. Faapena foi Petaia ia ma ia i lenei foi aso i le feagai ai feau ma galuega ia o tiute foi o lena ua feagai ai ia ma le ogatotonu ia o lenei vaiaso. Malo le onosai, malo foi le tauatai. O lo o tatala atu le tatou laina telefoni lea ua tatou i ai i le tatou polokalame masani o faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. Ia, i latou na soifua mai le aso 23 lenei o Aperila 2025. Valaau mai, 21420 21422, ia le numera e mafai ona valaau mai ai, moli mai ai ou alofaaga, ia ma ou faamanuiaga, ia i sou alo, ia po o se tasi foi o le aiga, ia lena o lo o faamanatuina foi, ia le aso soifua po o le aso fanau foi ia i lenei vaega o le taeao, aemaise foi o lenei aso pei ona faamamaluina. E i se tasi o tatou paaga lea na valaau mai i le taeao, manaia foi ia o lana faasoa. I le i le tatou valaau lea o le tamā ina te, o lea ua galo ia au po o Faleapuna po o Falefa, ia i le laau foi lea o le green tea. Manaia foi ia o lona faasoa ia i le tele foi ia ma le aoga o lea laau pe a fua i ai. Aua e tasi lava lou silafia i le green tea, ia po o lou iloa foi i le green tea lea e i ai i le taimi nei, e saka foi lele, ia ona inu loa laia. Ae i ai la le tatou valaau lea na valaau mai, fai mai, ia e mafai foi ona faimaka le laau, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Lea la na i ai se tasi o le mamalu o si o tatou atunuu la lea na fia faafesili, ia afai la o maua mai e le tatou paaga lea, o lea e fia mautinoa po o le a le faiga o le laau, pe tui foi lele, tulou le faafofoga mai, ia pe lamu, ia aua o la e fia mautinoa. Ae o le manaia foi ia, lea foi faatoa ou maua atu foi, ia ma faatoa iloa foi le isi aoga, ia aua o le mea lea e i ai, ia ua tele foi ia nai o tatou tagata, ma ou te talitonu foi lava au ia i vai ia ma vai Samoa faapenei, ia pe o le vai sasalapa, ia o a uma isi mau vai ia nei, ona foi la lea o le organic, a fua la i ai i le tala foi lea o le organic, ia o le e leai se vailaau o lo o tuu i ai, manatua, ia o mo mea o natura, o le siosiomaga, e leai lava ma se vaega foi lele, ia tatou te, ou te le o faapea atu, e leaga fualaau, leai, ae o le uiga foi lea o le faamatalaga, o vaega e, o lo o faapena foi ona fesoasoani i le soifua maloloina o isi tagata, aua pei o, aua e ua omai loa ia papalagi ia ma nai fomai foi ma tausi soifua, aumai fualaau, ae pei o aso ia, sa talitonu foi a tatou tagata i vai Samoa, ae o le manaia foi ia o le vai lea lea na, ia ae se i taumafai ai, ioe, ae o lo o tatala atu le tatou laina telefoni 21420 21422, valaau mai, ia, faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau i luga o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, e ala i le tautua ma le auaunaga a lau alaleo le siufofoga o Samoa le 2AP. Faatalofa atu ia Luana Leota. Ia, o lo o faapea mai, good morning. Ia, o lena e mafuta mai maeva mai i luga o le Samoa Express. Ia, o lo o feagai ai foi ma galuega o lenei aso. Faamanuia le Atua ia i galuega o lenei aso ia te oe Luana Leota. Ia, aemaise ai, faatalofa foi i tatou vaega lea o le Pulega o Vaa, ia po o le Kamupani Vaa o Samoa, ia aemaise foi o le SPA po o le Samoa Port Authority, ia i le tautuaina foi o le mamalu o si o tatou atunuu i vao motu. Talofa le tatou valaau. Ia talofa Kupa. Ia, taeao manuia. Leai ua manaia tele foi lenei taimi ua gae. Faalogo atu ua fai si umi na e valaau i aso soifua. Ha. Ia ou te iloa la e au ia o le taimi lenei o aso soifua. Ia. Ha. Le mea na ala ai ona faapea, sole, fai se tuai. Ha. Ia, ia. Pe aisea, pe o le mea ai ua leai ni ka a le aufai aso fanau. Po o le mea foi. Ia, ua le fia vili mai pe a. A o le agaga latou ia o le taimi lenei o aso fanau. Ioe. Ae leaga la lea ou te faalogo o na e fesiligia le faiga o le green tea. O le a sau silafia i ai? E sao lelei lava le saunoaga foi a lau Afioga. Ua pau lava si ou iloa vaivai lea ou te iloa ai ne i te i ua faapea mai e kui. Ia aua e pei o le tele lena o vai Samoa. Ioe. Ia, faataitaiga la, ia tatou ola le fue le foi lea e tau lea e fai le vaipala se i tulou. Ia. Le fue manogi. Ia o le tama lena na aumai lava salu, e pule ta ita pe palu i le i le vai malulu. Ia pe pe palu i le vai mafafaga. Na, lea e tigaia ai le tulaga foi lea se i tulou vae le faafofogaaga a le atunuu, le kafe o le isu o le tamaitiiti. Ia, moni, moni, i. Aua e pei ua le pei o lau saunoaga lea na e saunoa mai ai ananei. Ia, ua tatou le anomaia foi ia tulaga ina ua tele mai fualaau. A, ia e le faapea la o se faaleaoga e. A. Ia, a o le tulaga foi lele e ono vai Samoa o lea e i o tatou laufanua. Ia. Na, ia, atonu la o lea laau o le green tea, ia o se tasi foi o laau e le i leva. Ia. A, e fai si fou mai o le laau lea i lau ia ai loa. A. Ia, a lea mai, o lea aoga. A, ia, pei o le mea taua lena. Ia, leaga o la e faafogafoga mai lava le tama foi na faia mai le faasoa. Ioe, ioe. Ia, a o si ou aga iloa pei ona e fesili mai, ou te iloa e tiu faapea mai e kui. A, ia pe faapea mai foi e kākā. Ia po o le a foi le tulaga pei o le fesili na fesili atu ai se tasi foi ia te oe. Ia po o le tulaga foi lea o le faaaogaina foi lea o le faki mai loa. Ia aumai loa laia lea faaaoga. A, ia aua e i ai isi ituaiga laau e faapena e mafai ona tatou lamulamuina se i tulou. A, Ia, sao, sao. Tuava. Ia, pei o le lau tuava, sao. E mafai ona lamulamo pe a tiga lou laualo se i tulou a. A, mea faapena. Afai la e faapena foi la le green tea, a, ia e leai la se mea tatou te Ioe, e le a le mea o le a le mafai ai. Ia, a faapea foi la e kuikui, ia, manaia. Ioe. Leai lava se mea e leaga, e lelei uma na itu e lua. A, ia, ae tatou talitali pea. Ioe, ioe. Ae alofa tele mo le au faiaso fanau. Ia. I lenei aso, ia, manuia tele le tiute. Ia, faafetai, valaau mai. Ia. Ia, soifua. Ioe, fai foi ana e valaau mai. A, manaia foi la. A, ia, a faapea la lea la ua tuai ia na valaau mai foi nisi o le malu o le atunuu o le vaega foi lea o faamanuiaga o soifua ma se fanau. Ia, valaau mai la po o le a se vai foi lele. A, e te silafia, e mafai foi ona fesoasoani i le isi tagata la e faalogologo mai. A, ia, talofa le tatou valaau. Ia, malo soifua i lau Afioga i taeao fou. Ia, taeao manuia. Ia, ua manaia foi lata faalogologo atu i lau polokalame i lenei taeao. Ia, o e faasoa mai le lauga o le green tea. Ia. Ia, ona ua foi o le tama lena lea foi e ua i ai foi green tea lea ua sau faatau faaaloalo. Ia, leaga la o tama lena ua uma ona gaosi mai e le au. E le aufaipisinisi mai fafo pei o Saina. Ia, tatou faataitai ai ia le au ia uso ia mai Saina. Ia, aua pei o tama ia e fiafia tele e inu le tama lea. A o le green tea, e le tau tuia. A e finagalo lava e saka i sau tamai ulo na le faafuafua. Ia, o le tama la lena e le toe a e le toe toe ave i se vai malulu, na uma na saka faamaligi ia, ua la ua puga le vai. E leai se sega ma le lauti foi lea vao, lauti Samoa. Aua e silafia le lauti Samoa, ia, o le tama lena e fai ai fai o le mumu. Ia. A e le green tea foi ia e fia taumafa i se Samoan tea vao. Ia, o le a le isi mea e sili atu? Ia ua pepe uma ai ia ia isi aafiaga o le soifua o lo o aafia ai ia tatou tagata foi se i tulou i lenei vaitau. Ioe. Ia, e taua tele. Ia. O le inu o le green tea, ia ma toaga le lotu. Ia, pei o le mea taua lena. A o le aso fanau vaeatu lau Afioga. Ia, ia. Ua pasi mamao le aso 12 le aso fanau lea o le lotu o tina o le aiga ma lona ma le atalii foi. A lea ua galo. I le aso 13. Ioe. Ua galo le tama talu ai le tele o feau ma ma le tele o le mau mea fai tupe i lenei vaitau. Ia. Ae o le mea sili ma taua le faafetai i le Atua ua aulia le aso. Ioe. Ae faafetai tele i lau Afioga mo le polokalame matagofie. Ia, faafetai foi valaau mai. Ia, manuia lau taeao. Ia, faapena foi, soifua. Lenei ua 20 minute ua tea i le itula e 8. Ioe, o lo o tala atu pea le tatou laini telefoni e mafai foi ona e valaau mai tatou faasoa, tatou talanoa. Ia, po o le a foi se vaega o lena e te silafia, ia e aoga i nisi ou uso, po o le isi foi o tuafafine, ia po o le tuagane foi. Talofa. Talofa lava le Afioga. Ia, taeao manuia. E manaomia le tamā na pe faapefea ona fai le aua e sao e saka. Ae manaia lava lo ka lako a kau mai ae mai loa kākā pe o le a foi ngā faiga e faigofie ai foi i ka te augata foi e saka i le isi taimi. Ae le aga le kau mai lava ma kākā po o le a le faiga o le o le green jean na fai mai ai lana fetuga. Faamolemole. Ia, lelei talitonu la e faafofoga mai. Puli i le taimi nei. Le aoga i ou puli faamolemole le Oi, Afioga. ia, lelei, faafetai, faafetai valaau mai. Soifua ma ia manuia lau Afioga. Ia, faapena foi manuia lenei aso. Ia, soifua. Ioe, ua tatou talanoa nei i le green tea. Ia, pei ona ou taua i le taimi ua sola. Ia, o le mau lava lea ua toatele ina na valaau mai, ia, matou talanoa foi nisi o le matou ofisa. Ia, aemaise la o le toeaina o Saleaula. Ia, aua la o Saleaula, e tele lava la na sau ma na green tea. Ia fai mai, e faakaikai, ia, ua faakaikai foi la ia o ka ika ia. Ia, ua pe ua avea foi lele ma se aisu foi lele. Ia, sa ua Saleaula ma green tea, ia, ua kai green tea aku ai foi la ia o ka ika. Sa valevale mai foi Lalomanu ia fai mai e vaai mai ua leai se kofe a la e kakia green tea, ia inu aku ai e Lalomanu. Ioe, ae o vaega na, manatua, a e silafia, ia e mafai foi lava ona faasoa mai, ia tatou talatalanoa, ia i lenei foi vaega o le taeao, ae o lo o tatala atu pea le tatou laina telefoni 214 20 214 22. Faatalofa i le malu o le atunuu o lo o maimoa ma faafofoga mai i luga o le tatou Facebook page, aemaise le tatou YouTube channel. Ia, i lenei foi vaega o le taeao i le usu ai o le toatele, ia, i feau ma galuega, aemaise le mamalu o le atunuu o lena e mafuta mai, ia, i atunuu e mamao. Ia, o lo o mafai lava ona mafuta taitoluaina pea, ia moli mai foi a latou alofaaga, ia, ma latou latou foi alofaaga mo nai o latou aiga i Samoa nei. Ioe. Ia, ia, e talitonu, o lena lava e mafuta mai le toatele, ia, i luga o le auala, aemaise lava i latou le aufaigaluega, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Ia, malo le usu, malo foi le toatele, ia, le feagai ai, ia, i galuega, ia, aemaise o nisi o lena ua amatalia galuega i lenei taeao. 22 minute ua tea i le itula e 8, ia, se isi na faafiafiaga o le taeao, toe liu mai faaauau pea le tatou polokalame, ia, o le Talofa Samoa i lenei foi vaega o le taeao. Samoa. small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in South Detroit. He took the midnight train going anywhere. A singer in a smoky room, a smell of wine and cheap perfume. For a smile they can share the night. It goes on and on and on and on. Strangers, waiting up and down the boulevard. Their shadows searching in the night. Streetlights, people living just to find emotion, hiding somewhere in the Working hard to get my fill. Everybody wants a thrill. Paying anything to roll the dice just one more time. Some will win, some will lose. Some are born to sing the blues. Oh, the movie never ends. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard. Their shadows searching in the night. Streetlights, people living just to find emotion, hiding somewhere in the Don't stop believing. Hold on to that feeling. Streetlight people. Don't stop believing. Hold on. Streetlight people. Don't stop believing. Hold on to that feeling. Streetlight Ua ou manatu i le pele, teine lalelei, ua malaga nei i le valele. Taimi uma lava ou te miti, ia oe lau pele sili, a o lenei, ua leai se tini. Oh, lau pele moni, te tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, lau pele moni, te tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Suiga lava o le olaga, ua. tele foi o tausaga, a o lenei e le sui e sautali. O au e pele ai, ai ua e le fai mai, a o lenei ua ou toeaina. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Ua taunuu nei Niu Sila, toe malaga foi i Amerika, ua le gata ua sui le vai, sui foi foliga. Aua nei galo mai hamo, i toe foi mai i se aso, la nei le amatasi toe vaai au. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Ko he tamamanu na tuku iki nei, ka ko au na hangu ma vai venei. Aloha mai ko ki oku mata, ko au e via lele atu ki moana. Aloha mai ko ki oku mata, ko au e via lele atu ki moana. Via lele atu ki moana. Hana mai ko ki toku. Faafiafiaga na mai Vaniatoloa, ia, pei ona i ai foi faafiafiaga musika sui fefiloi. Ia, o lenei foi vaega o le taeao ina ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, ua i ai foi le tatou malo faaloalogia i lenei vaega o le taeao, ia, o le sui mai le vaega o le Asco Motors, ia, pei ona i ai foi, ia, le afioga ia Lipa Vaoga, ia, o le sui o le tatou faleoloa o le Asco Motors. Ia, se i talatala foi nisi o vaega, ia, aua foi le nofo silafia o le tatou atunuu ma latou faalauiloa, ia, lena ua faagasolo. Ia, i lenei vaega o le taeao, faatalofa atu lau afioga Lipa i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu Tuai, faatalofa atu foi i le mamalu o le tatou atunuu maua mai tatou faasilasilaga i lenei taeao. A faapitoa le faatalofa i paaga a le tatou kamupani. Malo le soifua manuia i lenei taeao. Good morning. Ia. Ia, o lena, ia pei ona i ai ia le tatou polokalame foi i lenei vaega o le taeao. Ia, ae mafai ona saunoa ia lau afioga Lipa, ia, i lenei foi vaega o le taeao se i talanoa foi nisi o faalauiloa, ia, aemaise foi o le vaega e ao ona silafia e le tatou atunuu, faamolemole. Ia, faafetai Tueni mo le avanoa. Ia, o le e muamua ona toe faamanatu le mamalu o le tatou paaga a le tatou kamupani. O le taimi nei o lo o faaleleia le tatou showroom i Savalalo. Ia, mo e o lo o autovaa atu e le o silafia, a o lo o tumau pea le tatou fale inisinia i tua atu o le pito i tua o le tatou fale lena i Savalalo. O le tatou lotoa lea e paka ai taavale i tua o le plaza. Ia, o na o lo o i ai le ofisa o tatou sales, ia, ma le marketing. Ia, mo faafesili ai mo tau o taavale, afi vaa ma tulaga faapena. O le tatou ofisa lea i Fugalei, ia, o i ina le house ai tatou Human Resources, Administration, Finance, ia, ma le panel foi. Ia, e faaaoga tatou telefoni. O le 27711 na i Fugalei pe a e fia maua le kesia, po o le fesili spare parts, tulaga faapena. A o i le sales, faaaoga le telefoni 20800. 20800. Ia. O le tatou service i i Savalalo i tua o le showroom, o le 22619. Tatou landlines la na o la e ola i le taimi lenei, ia e faaaoga mai pe a faapea o manaomia se fesoasoani. Ia. O le tatou tala i lenei taeao, a o faatalitali mai le atunuu pe se tala malie po o se tau oloa ua pau. E tolu tatou pikiapu ia o lo o faasalalau pea. Lea sa 120,000 le tau sa i ai i le faaiuga o le tausaga tea nei, 2024. Lea la e faaauau foi ia Aperila. Ia la ua pau i lalo o le 109,000. E lelei lou susu mai ma tala mai ao manu lea e maua le avanoa. A Toyota Hilux Double Cab, a 4-wheel drive, diesel, turbo. Manaia lou susu mai silasila ma ia pe fai foi se test drive pe a manaomia. O lo o maua tatou van 15 le pasese sui kia. A tama le 85,000 le taavale. E le o tele foi la ni tatou taavale o la e maua i le taimi nei. Ia, o lo o i ai tatou used Yaris, taavale ia mo mea o sedans foi ia pei ni Corolla. La e faasalalau e fa tatou taavale la e sa 25,000 le taavale. La ua pau i lalo o le 20,000. Ia, o taavale ia, taavale sa i le kamupani foi lea le Avis. A lea la ua faatau nei ona o lo o negotiate le tulaga o i ai le faamoemoe o le lumanai o le kamupani. Ae manaia le avanoa lea e access ai na ituaiga taavale i se tau pau. O lo o mo mea o used cars. E lelei lou susu mai test drive ma fai foi na faataxi taavale nei mo le mamalu o le atunuu o fia maua se taavale laupasese pau le tau. Ioe, ia, o le isi vaega faamolemole, e mafai ona e taua le vaega lea aua po ua i ai foi le vaega lea lea ma tele ina i ai le tatou auaunaga e tele ina malaga i le motu tele i Salafai, aua o lea foi e i ai le mamalu o le atunuu tele ina valaau mai. Ia, o lo o fia mautinoa foi le vaega lea faamolemole. Malo faafetai Dwayne. O le tatou faamoemoe lea le service clinic Savaii, o lea sa polokalame mea tai 2 masina ma alu le malaga. Peitai, a faapea e tele tatou bookings i lea taimi i lea taimi, ia ona mafai loa laia ona arrange foi lele e alu atu e sui le schedule lena mai le 2 masina. Fai lava ona faataitaiga la le masina fou o Me, ae sue atu ua ova i le 10, 20 bookings foi ia mo le motu tele. Ia ua agavaa la ona alu loa le malaga i le taimi lena. Ae a faapea e pau mai lalo 10, ia ona tuu laia i le 2 masina, e tau justify foi le malaga ma le cost foi lele le masii atu o le aufaigaluega ma le momoliga o tatou parts, mea faapena. Ae valaau mai le tatou 22619. Ia, mo se booking, ia mo talosaga foi. fesootai sao mai lava, ia ona tatou fetuunai loa lea ina ia matou vaai pe o le a le tele o talosaga. E na fetuunai ai foi la ia i Fua ai loa malaga lea le tele malaga, i Salafai. I pe fetuunai faapena atu ai le tulaga e fuafua i le volume foi lele o i latou. Ia ona agavaa foi la ia e matou te. Aua o le tele o malaga ia, e tele ina dominate pe tele lava i galuega a le Ekalesia Mamona. Ia. Ia o le tele o taavale i Savaii ia, e fai faigofie ma taugofie le masii atu. Nai lo le omai e pia tele foi le cost i luga o vaa ma tulaga faapena. Ia. Malo faafetai. Malo faafetai i le vaega lea. E mafai ona e saunoa i le tulaga lea ua o le tatou alaleo e tele nei a tatou paaga e faifaiva. Ia. Ia, e i ai foi le mamalu o le atunuu e tele ina fesiligia ia vaega foi ia o afivaa, po o i ai ni faalauiloa ma ni pau o le tatou kamupani o le Esco Motors. Ia ma le aufaifaiva aua pei o le toatele lava ia lea e mafuta mai o le aufaifaiva mai latou i gatai. Faamolemole Lipo. Ia, faalo faafetai. Ia, o lea ua ua au agatonu lava lau fesili i le isi vaega taua lea o le tatou polokalame. O le e muamua la ona ou faamalulu atu Dwayne. Ia. E le o i ai se tatou afi 40. Lea e alu ai le tatou alia lea e pulu ia pe tuli atu foi. Ia. O la e faatali le tatou oka. Ia mo le silafia le tatou paaga o le gataifale. Masalo pa le o le vaiaso fou. Ia po o le vaiaso lona lua o Me taunuu ai le tatou oka. Ia ona ua tele foi le manaomia i le taimi nei. Ia lea la ua vave na na taulia aua e masani lava le 2 i le 3 tatou afi i lea masina ma lea masina. Ia o le mea lea ua i, ia ua o atu toeitiiti lava 10 tagata e o e faatau i le taimi e tasi. Ia ua upset ai la le tatou schedule masani. Ia o le mea lena matou te faamalulu atu ai ona e salasala lava ia le demand ia ma le tatou auaunaga. O lea la ua tau tuutuu laitiiti i luga tatou oka, ina ia tau fetaui ma le, ma le manaomia lea ua i ai. A la e maua tatou afi 15 e puupuu le shaft i le taimi nei, e lua tatou afi la i ai, faatatau mo le au le malolo foi ia i afiafi e toso i uka le, a, le aloalo. Ia la e maua tatou afi na e 8,000, ae e lua tatou afi la i ai. A o tatou afi 40, ia masalo le pei ona ou taua e taunuu mai se taimi o Me, ia ona toe maua foi la ia le tatou avanoa. O le tulaga i tatou totoga, spare parts, o sipaka, ia ma tulaga faapena, e valaau la ia le tamaitai lea ua Anita Ale, 72 22 612. Faamau ane lava le tatou telefoni lena, 72 22 612, fesili mo Anita i totoga la ia o tatou afi. Ia po o le a foi nisi tulaga o lena. Ia, o le isi lava mea taua Dwayne e ao ona ou faailoa i le taeao nei, e gata lava le matou vaai i le afi i le taimi e kiliva ai, matou te le toe vaai i ai. A o le talosaga, faamolemole, o lau afi e tatau ona afe loa itula talu ona avatu, faaaoga, e tatau ona faafoi mai le afi e fai lana free service. Service na e siaki uma ai po o normal uma mea uma. Ia, a o le mea lea e i ai na ona avatu lava le afi, ia, fa soifua, fa alu ai lava laia, seiloga lava la e faaletonu faatoa toe valaau mai. Ia, a o le talosaga lava e tuualalo le mamalu o si o tatou atunuu, tatou galulue faatasi. E taua ia te oe le afi e fesoasoani i le atinae, e taua foi ia matou le matou support, lagolago. Ia, a faapea o i ai se faaletonu e lelei pea o la e foi e i ai le tatou fale inisinia faapitoa lava mo afi. Ia, ae paga lea, e uma lava le masina e le i oo atu lava se afi pe book mai. Ia, le mamalu o le tatou paaga i le gataifale, o le tatalo lena a tatou kamupani, valaau mai pe valaau mai ia te au. 7222 611. 7222 611. Book mai lau afi e aumai e siaki, ia po o a nisi tulaga faapena. O le aoga foi la Dwayne o le aumai o afi e siaki, matou te iloa ai totoga ma tulaga o spare parts e moomia e tatau ona oka. Aua e fuafua tatou oka i le demand ma le manaomia o tatou afi. Ia o le tatalo lena, ia ae se faamolemole ia le mamalu o le tatou aufaifaiva, se tatou galulue faatasi, ae aua le faatali lava se i faaletonu ia, ona aumai loa laia faapea mai, a, o le leaga tatou afi alii Vao. Ia, malo faafetai ia, o mea sili e ta te luga i le vaega lea o afi, o lea na e taua vaega le maea le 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 afe itula ia, a. Ia, tasi le afe itula. Tasi le afe itula. E mafai ona e i ai se se cost fai lea po o se fee lea e toe tuuina mai e toe siaki e outou faamolemole mo le faamaninoga o le vaega lea. Faafetai Dwayne. O le o le a a a afe loa itula, itula ia e ola ai le afi. O lona uiga a alu faiva e tatau ona matau aso, masina, a faitau fuafua e oe lea e ona le afi. Ia aua o tama ia fagota e na o le fagota, a o oe lea e ona le meatotino. O e le e ola le afi, tau na e faitaua lelei ma fai se logbook o le afi. Atoa loa le afe, pe sa afaina pe sili fai, sili laitiiti nai 100, ia itula. Na aumai la ia, o le service na e free, e leai se cost. E matou te siakiga uma. Ia ona matou avatu loa lea o le fautuaga, i le isi taimi lea o le a sosoo ai, e toe aumai ai le afi e siaki. O le siaki lona lua la lena, ia, o fai loa lea o lau quote, e totogi ai le pili. A o le afe itula muamua lea o le faaaoga e leai se totogi. Leai se totogi. O lena foi la lea o le a aumai ma le fautuaga. Avatu ai loa lea o le fautuaga. O le afi o lo o e tea mai loa ia le aloalo, papa loa le vai. Ae o le mea sao ai e tatau ona faifaimalie. Aua le, aua le faagataina le saosaoa o le afi. Faifaimalie ina ia umi foi le soifua o le afi. Ia, malo faafetai. Ia, i le tulaga foi lea o tatou spare parts, ia, ma tatou taavale, mo vaega foi ia le tele manaomia spare parts o taavale faamolemole Aoga. Malo faafetai. Ia, e faamalulu atu foi i le vailiu lea. E i ai foi taimi e sue mai ai tatou parts o lo o le o maua. Ia manatua foi, o le isi taimi ua toatele faatau ma manaomia, e fuafua i faaaogaina o taavale, ona televave lea pei la o faamama, tulou le gagana. Ia, ae e lelei ona tatou fesootai pea. O le tulaga ia o le masani a le kamupani, e fai lava le oka o tatou parts i masina uma. Ae faalagolago la le oka lea i le demand. Matou te siakia po o le a se tulaga o i ai le stock, ia aofai o oloa. Ia, tilotilo la ia, e tatau ona matou stock ina le 3 masina. Ia, e tatau ona i luga o le fata ia oloa faatatau ia mo le isi 3 masina. Afai la le oka, e tilotilo foi ia, aua ne i alu alu paolia. Ae o ia lava fuafuaga uma, e faalagolago i le demand o tagata, i le manaomia e tagata. O lona uiga, a faapea e te i ua manaomia tele, e ona upset loa lea o le 3 masina lea o le faamoemoe. E taua le tatou fesootai, ia ma logo mai matou, e book mai foi la lau taavale service i le tatou fale inisinia, 22619, ia po o le valaau mai le mobile number tapelu, o lo o gafataulimaina le tatou fale inisinia ma le panel, 72 22619. E taua le book mai o lau taavale. O i ina foi matou te iloa ai po o le a le tulaga o i ai, aemaise lava i tatou parts. Ia, malo faafetai. O le a se tulaga lea ua i ai ni a tatou faalauiloa mo a tatou pau taavale? Ia, aua pei o le isi foi na vaega e tele na tulituliloa mai e le tatou atunuu. Ia, mai latou o lo o fai taavale faamolemole. Malo faafetai Dwayne. O lo o maua tatou pau ia pei ona matou taua i nisi o tatou polokalame, aemaise le pau lea Mac, pau lautele lea Land Cruiser, pau lea e 16 inisi le lona lapoa, la e maua le tatou Bridgestone na, la e lava le stock taimi nei. Ia pei ona matou valuvalusia o le fau. Taimi lava lenei e susu mai ma tala mai ao manu la e tele le tatou stock. E pei ona ou fai atu, o le isi taimi ua televave le alu, o le isi taimi ua tuai. A la e maua i le taimi nei. Ia afai e le i manaomia e sui au pau, ae manaia le faatau ma taatia la ia aua la taimi ia e te ua sioki aga e mamao maketi lea e aumai ai tatou oka. A pei o le faamoemoe lena ina ia aua ne i paulia tatou ae mamao ia le mea e oka i ai ma taunuu mai. O le o isi tatou size, pei ona taua e Juanita i le polokalame o le vaiaso na tea nei, o le tele lava o pau ma size la e maua. Ae valaau mai le tatou telefoni na, 27711, fesili mo Juanita, po o Edward, ia po o Estino. O tagata na e toatolu e te valaau mai ai, ina ia maua atu ai se tau o le, ma le size, a o le a foi se pau. Ia, ia, malo faafetai. Ona o le tatou taimi, ia, e i ai se vaega foi lele, ia, vaega mulimuli e te fia saunoa i ai, ia, aua lava le nofo silafia ma le nofo ilo e le mamalu o si o tatou atunuu, faamolemole Vaoga. Faafetai Dwayne. Ia, manaia foi lau tuualalo e toe faamanatu. O la e maua tatou pikiapu ia Toyota Land Cruiser single cab. Ia. E le gata i le au faifaiva, o le aufaifaatoaga, tama lea lea umi le pusa. A, la la o lo o maua i le taimi nei. O la ua taumafai le tatou kamupani e secure mai ona o le o isi taimi e oka atu ai e le maua. E tele le demand a le lalolagi. A o le taimi nei la ua maua tatou stocks na, e manaia lou susu mai ma tala mai, a o tatou lotoa na i tua o le Plaza. E silasila i ai ma fai se test drive. Ia tatou talatalanoa foi i tupe ma tulaga faapena, tau, pau, ia ma specs, taua. Ia, a o nisi mea, ia manaia le valaau mai le tatou telefoni 20800 mo tatou sales, 2261 mo tatou fale inisinia ma le panel, 27711 mo mea tau tupe, lau accounts, ia ma le totogiina o pili. Ia, o le tatou parts foi na e maua i ina le 27711. Ia, faapena foi la ma le panel. Pe a fia puku lau taavale mo faaleleia o le tino o le taavale po o tulaga faapena. Ia, e valaau telefoni na, taumafai la ia o le kamupani e tali atu ia manaoga. Ae faafetai mo le matou avanoa atu ai i lenei taeao, mafai foi o le faasilasila ia tulaga e pei ona i ai. O le matou tatalo, ia tatou fesootai valaau mai. Aua le sua matamuli, e lelei lava le fesili mai na maua lea o le tali, ia po o maua le oloa, pe le o maua foi. A o le a se fuafuaga alualu mamao o i ai i faataatiaga ina ia mafai ona faamalieina le mamalu o le tatou atunuu. Ia ae momoli atu le faafetai i tatou paaga uma o lo o lagolagosua i le tatou kamupani. Matou te faamalulu atu lava, o le tele o taimi e le atoatoa le auaunaga, a o lo o faapea lava ona taumafai, taumafai lava le mea e gata ai le mafai, ina ia mafai ona faataunuuina ma faamalieina ia manaoga o le tatou atunuu, faasaga mai i lea foi industry o le automotive. Ia ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai saunoa Lipovaoga ia i lenei foi vaega o le taeao e ala i le tatou polokalame, ia, aemaise ai foi ia o le faalauiloaina o nisi o vaega e ao ona silafia e lo tatou atunuu. Ia, o lena pei ona talatala atu e le sui o le faleoloa a le Asco Motors, ia, le afioga foi ia Lipovaoga, ia le tulaga e ao ona silafia ai e tulaga o tatou afivaa, ia, o tatou spare parts, ia ma tulaga uma, aemaise ia tatou faalauiloa i taavale ia pei ona taua. Ia, ae maua le isi avanoa, ia, po o le vaiaso fou foi, ia, toe agai mai foi sui o le tatou kamupani o le Asco Motors, ia, talatala nisi o vaega e ao ona silafia, ia, latou faalauiloa, ua lava le nofo silafia a lo tatou atunuu. Maua se isi feiloaiga ma le kamupani a le Asco Motors, ia, ae faamanuia le Atua i le feagai ai o lau Afioga Lipa, ia, ma le tatou kamupani, ia, i feau ma galuega o lenei aso. Faaauau faafiafiaga toe liu mai, faaauau le tatou polokalame Talofa Samoa i lenei vaega o le taeao. Thank you. faafiafiaga na mai le aufaipese a le Kolisi o Vaimauga, ia, ma le pese lena i le latou toe usuina o le faafiafiaga le maatulua, ia, ma le pese fiafia i lenei foi vaega o le taeao. Ia, a ua seei mai foi le siui ma le taualuga ai o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, faamalulu atu foi ia le tatou polokalame ia i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu i se upu foi o se tala ua le tautamalii le faafofogaaga malu ave i fale o tou finagalo. Pau le matou tatalo, faamanuia le Atua i le feagai ai o le atunuu i feau ma galuega o lenei aso, ia, ma le ogatotonu o lenei vaiaso, aemaise foi o le fanau i aoga ma i latou, ia, o lena e mafuta ma agai atu foi i taaloga a nei fanau i nā i Faleula, ia, i le malae o le laumua o Punaoa. Faamanuia le Atua, ia faapena ona taumamao, ia, ma ni vevesi ma ni tulaga faapena, ae ua taualuga le tatou polokalame, manuteleina le feagai ai o le atunuu i galuega ma tiute o lenei aso. Ae taitoluaina pea i faafiafiaga musika sui fefiloi luga o le tautua ma le auaunaga a le Siufofoga o Samoa.